Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon ai channel Karbi Teach 2.0 along, lapen aphrangsi kadokave neli video mate neli channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir iklo, kardom. Lapen non kelang bom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe pu arjan do-i, la subscribe iknon, lapen adunghet bell arjan ta do-i, dak ta ber pon ik det non, lalo pulote mo non aphi neli kaprek kaprek a video mate je voreng avarsai laso abirta lahai hui le van sitame nanglitum long ponpo la Karbi Teach 2.0 channel along. Lasi pader pen pen nanglitum tingni ne pen pen subscribe iknon, lapen nanglitum jongsi giveaway chipahai pulote nanglitum channel subscribe iknon, lapen video along comment mesen mesen to, lapen ko-an ma nanglitum share un, video abang share pon non. Lalo pulote nanglitum giveaway kehai chance abang dovekpo, lasi giveaway ta neli bi daprang pon non, arnisi nini pen neli bi phitpo. Lapen pini a video aphuthak le chethan damlo nang, pini a video aphuthak abangke free certificate, laso certificate ta important o, lasi nanglitum ning hanghang atum abang selam o laso certificate. Lapen ning hanghe atum abang selamledet non, sitame nanglitum la video kecheng pen kejut an lang o, a certificate lang o, lang mesen pulote nanglitum semar dun iknon mate selam dun iknon. Certificate ta neli nangpaklang ponpo, nanglitum la screen along thek pon longpo certificate, lason helo certificate abang. Lapen certificate abang, laso certificate abang pi aphan ma neli video mo kejut sitame angbong malom sitame nangthan pon ikpo. Lapen non subscriber 1K pleng aphan asapso avelo kelepo. Maximum 12 kalite 13 an nanglang. Lasi nanglitum ta nang support dun non. Lapen nang pini kalite penap nangpile dunvek pu pusi neli ning chethelo. Lapen kaike ason nanglitum la intro lang iknon, intro langdet pen video arlo le chethan pon nang mate video cheng pon phit lonang. Tangte intro lang iknon. Lapen nanglitum athengno ta neli la nanglitum jongsi apply pulote link abang la nanglitum WhatsApp along si long, WhatsApp along pen neli nangpi ik detpo. Lapen nanglitum damdet pen ason arjan nangcheklangpo, Startup GK pu-i. Ladak nanglitum thek pon longpo. Lapen det nanglitum dak email abangke nanglitum dak ako chipi thu nangpo, kaprek email, dak abang la automatic nanglitum along email theklongji. Lapen det dak email abang dak tokdet nangpo, email tokdet pen aphi dak organization abang nanglitum tok nangpo, dak pi organization ma la nanglitum kacharli laso adim amen le tok ta chok, lapen dak nanglitum dak contact number tok ik nangpo mate chipi dun ik nangpo. Lapen det nanglitum ko-an aningkan si nanglitum dak kacharli ma, laso aningkan nanglitum years abang dak select pon nangpo. Lapen det ladak nanglitum amen tok ik nangpo, ladak tokdet pen la department amen abang nanglitum tok nangpo, dak department amen ho. Lapen dak register number, dak ta ajat number le pidun ta chok, mobile number lahai hui nanglitum dak pen pidun nangpo. Lapen pader det pen pen neli dak fill up sere rakpo, lapen aphrang process along le langdam ik lonang. Lapen nanglitum ta fill up mon, fill up det pen nanglitum, la fill up det pen nanglitum lang pamelo, la nanglitum fill up an chokthai ma chokche ma, lapen chokthai pulote mo, chokchedet pulote mo na aphi nanglitum fill up thu longlelo, dak one time vet, lasi nanglitum jongsi chokthailo pulote nanglitum la next along ber iknon, la next theklongji. Dak ber ik det pen lason interface mate question dak nang arju phitpo, lapen laso question abang isivet sitame chechange voi titi, aber apot athak lapen athak apot aber dokok ti, lasi nanglitum screenshot kalite notebook along sitame nanglitum copy ik det non mate tok ik det non. Lapen laso documents mate laso certificate copy aphan ma lake nanglitum video angbong kalite last video kejut malom nanglitum chini ikpo. Lasi prapjin pen nanglitum ladak nanglang pon, nanglangdun iknon, lako answer abangke neli dak non submit ponpo. Lasi question abang la aber apot athak, athak apot aber dokok titi, lasi nanglitum mobile along ta mo nanglitum jongsi fill up lo pulote lason dokok ta thek, lasi a question abang dak longthai pon ta nanglitum. Lasi dak how many scheme are there under Pradhan Mantri Mudra Yojana pu dei, dak abangke nanglitum la C abangke, sorry, lalo C abang le nanglitum pidun iknon. Lapen det next abang nanglitum dak thek pon longpo, which scheme is started by NITI Aayog for school across India, labang ta nanglitum dak answer abang nanglitum nanglangdun pame non. Labangke nanglitum dak A po answer abangke. Lapen det aphi which of the following product basis company, lata nanglitum nanglangdun iknon question mate answer nanglangdun iknon nanglitum, labangke nanglitum dak D po. Lapen det aphi la 4 number question abang nanglitum theklong ponpo. Lasi ladak ta nanglitum la answer abang nanglangdun pamenon mate screenshot en ikdetnon nanglitum. Ladak abangke nanglitum D, D, la D option ni, A, B, C, D. Lapen det aphi nanglitum for set up India which online link correction. Laso question abang ta nanglitum la answer nanglangdun pame iknon. Dak abangke B. Lapen det nanglitum la which of these Indian first executive of demand grocery delivery apps, lata nanglitum dak three option do. Lasi la three option angbong pen nanglitum dak kechok abangke la B, la 11% Amazon pi labang. Lapen det aphi which of the following not the NPP partners pu di. La NPP partners option abang nanglitum la C. Lapen det aphi how many individual in UP were in Start Up Yatra, lata dui. Laso answer abang nanglitum dak nanglangdun pamenon. Labangke nanglitum dak C lo. Lapen det labang question ding hoi, lasi laso question abang ta nanglitum question pen la answer abang nanglitum nanglangdun pamenon. Neli la last ansi pore chotpo, new ideas are referred to as pu di. Laso question adim abang nanglitum dak four option do, A, B, C, D do. Lasi laso option abang labangke B po. La Skunkworks pi. Lapen det aphi which of the food delivery service headquarter in Bangalore pu di. La Bangalore adim abangke nanglitum la B option 40%. Lapen det which of the following enterprise was found Aiko Morita pu lata nangji dak Samsung, Apple lapen Panasonic, Sony do. Lapen labang option abang nanglitum la D abang Sony. Lapen which is the full form of SIDBI? Labangke nanglitum la C, Small Industries Development Bank of India. Lapen det aphi dak nanglitum theklong hailing apps pu. Laso answer abang ta nanglitum dak nanglangdun ik pamenon. Labangke nanglitum la A, 19% urban pu di. Lapen det dak the Global Hospital Service Arbab has invested Indian startup, labangke nanglitum dak kethom theklong 74%, 20 lapen 6% nanglitum thekponlong. Labangke nanglitum A, 74%. Lapen det maximum nanglitum ladak lason 10 points an long nangpo lapen longle pulote nanglitum certificate abang longledetpo. Lapen laso certificate kopi aphan ma labang neli nangthanpon ikpo, lasi non last lo dak mate kejutsi lo. Lasi this of this delivery apps is founded by Google pu di. Labangke nanglitum dak C abang 50, sorry, D, lalo C 10% abang. Lapen det nanglitum la fill up tangthailo pulote la aber nanglitum thekponlongpo. La submit pu thekponlong, la submit adim nanglitum berpon ik nangpo mate submit ik nangpo. Laso adim. Neli non submit etlo, mate neli ber etlo. La submit det pen aphi dak Start Up GK pu nangklang ikpo, thanks you for your submission pu. If you pass, you will be receive a printable certificate shortly. Jongsi pass pulote nanglitum certificate abangke longponpo, lasi score chelangdamlo, nang score ko-ansi ke-undun ma. Lapen ladak score abang dak 15 pen 14 an longlo, lasi isi abang dak chokchedetlo, sitame thanglam avelo, 10, maximum 10 ansi longnang. La nanglitum thekponlongpo, la score abang dak 14, 15 of 14 lo long, lasi certificate abang longvekpo, certificate ta neli nangpeklang ikpo. Lapen det ko-an an answer si kechok ma chokche ma lata neli nangpeklangponpo, nanglitum nanglangdun ikbomnon. Lapen laso adim abang chokchedetlo, la product basis company pu adim abang. Lasi lapen det aber an chok thailo ya, la ta nanglitum thekpon longpo. Lasi prapjin pen email along damlonang lapen dak nangle-etpo mene certificate, certificate le chelang damlonang. Lapen nanglitum la theklongpo la email along kanangpile-etlo Startup GK pen, lapen ICC KSRCT pen, lapen nanglitum dak thekpon longpo, lapen dak congratulation pulo, you have successful sourced the certificate for Startup GK pulo, lapen thanks you for active participation pulo, lapen dak nanglitum dak certificate abang dak pen download nangpo, dak certificate dolo, la PDF file abang nang send lo. Download serak nang lapen certificate le chelang damlonang. Lapen nanglitum theklongji certificate abang neli download-etlo, lahelo certificate ya. Lasi dak KS Rangasmaya lapen dak nanglitum theklongji Institution Innovation Council pen lapen certificate of appreciation lapen dak presented. Yo, neli channel amen si dolo lapen nanglitum dak nangli methang amen le bi ta chok lapen dak score abang total nanglitum thekpon longpo, dak 93% lo lapen la date ta nanglitum dak thekpon longpo. Lapen certificate ID ta neli nangpaklang-ikdetpo dak yo, lahelo certificate ID lo. Lapen ladak signature ta dolo, lapen puta ako signature ta do, principal signature lo abang. Lapen dak theklongji, dak 25, yo lason silver jubilee, yo lason theklongpo certificate abang me-o. Lasi College of Technology pensi nangpilo laso certificate, labang isi important hoi laso certificate abang. Important mane mo pipine ka-apply dun job lahai hui along ta nang mane kenang abang lason important la-an lalo, important lo la job pipine along ta nang tahai. Lason army do, Assam Rifle lahai hui along nanglitum lahai pidun ta chok, laso certificate abang. Lasi nanglitum ta prapjin pen ning hanghang atum apply iknon, mate nanglitum ta jokdun iknon, lapen certificate chepalongnon, lapen certificate abang mepik an yo. Neli ta ning dok-olo, dak neli methang amen asonte, dak abang mesen ikpolo, sitame non abang dak Karbi Tech la channel amen pensi neli pidundet amatsi choklo thangthelo, lata mesenlo, YouTube channel amen ta dodunlo pusi. Lapen lahelo, lasi video lang mesen pulo nanglitum share iktha, lapen share non, lapen like, comment lahai hui abang tingne pin non, lapen non only 15 subscribers nangpo la 1K pleng aphan, lapen 1K pleng lote giveaway abang bipon phitpo, lapen prapjin pen damsre rao, lapen giveaway chepahai non, lapen subscribe sre rao. Lasi pini avideo along mo la-an cholo, dome thakme, kardom.